Youh Lai fai heuc Dorn-Fun yaac mv bei. Meih nor se daaih mv baac zuqc Dorn Lai nor, nyei Dorn Lai duqv 20, 30 hnyangx aqv. Heuc Youz orqc, heuc Fun yaac ba'laqc fai haih heuc Youz, Youh Lai. Hov, meih deix nzung naaic meih heuc deix muoc gorngv cuotv daaih kuh muangx daic. Meih heuc ninh mbuo gorngv maah, haaix dauh tengx gorngv gorngv maah, yietc laanh gorngv deix. Naaic mbuo hungh hec nyei loh, nduov ih gorx naaiv maiv haih hnamv cuotv gorngv la'maah, hnangv muoc Lai gorngv nor, taux naaic longc baeqc waac gorngv jiex mingh duqv. Naaic ninh mbuo deix muoc gengx daic, meih gunv heuc ninh mbuo i buo dauh muoc, biei dauh muoc naaic, yietc laanh gorngv deix daaih kuh muangx daic lorqc. Mv zuqc nzauh heix dangh wuov, ninh mbuo naaic maanc horngh haaix nyungc ninh mbuo mv haih gorngv. Yaac ceng doqc ninh mbuo mv bei lorqc, tov zuiz oc. O, laengz zingh dauh gorx hlo aac, wuov se laengz zingh meih. Se daaih nor lorqc, deix dorc daaih hiuv duqv ziangx ninh mbuo haih gorngv nyei lorqc aeqv. Yie haiz mv haih gorngv daaih, yie daaih guaih gorngv, haih gorngv nqoi haiz mv nangc jiex nyei hnyouv. Se hnangv naaic aqv, o, dauh youz gorngv diuh gouv liuz, mbuo deix muoc maiv haaix dauh tengx ninh gorngv. Naaic se daaih gorngv hnangv meih yangh waac nor gorngv jienv mi'aqv loh. O, yie baac gorngv ninh, yie daaih zauv waac lamh lormv nyei gorngv jienv mingh loh, douc naaic. Wuov, gorngv nzung naaic aqc duqv wuotv mingh wuov daaih mv benx naaiv naaic, zuqc naaic daaih mingh bungx zaqc njiec mingh loh naaic. Weih baengx zaqc jauv nor, weih dongh naaic loh. Yietc weic miuc-daan naaiv maengc yaac mv benx, yungz duqv ndiangx kuaaiv mouc maengc ziuc. Zoih lorz se gen weic siuc nzauc ziex mouc naamh mouc nyouv mbienv sien binc. Youz jin weic nyanc jaax yungz duqv dorh, yaac oix daaih loz-laauh oix guangc oc diuc. Fangx zuqc miuc-daan weic mouc naamh nyouz mingh haengh loz mingh fangx tov weic biux miuc oc daanh. Dorh daaih weic yungz duqv tauv ziepc nyuoz, kuaax leiz ziangv daaih weic bienh ninh fiuv. Cien nyaangc weic suonv mbuo miuc-daan nyei tengx, oix daaih wuic winc geuh baav kaanx. Dorh zinh miuc, miuc-daan fangx zuqc mouc jeiv noic, daaih jienv kuaax leiz dorh nzuonx oc bun. Kaan bouc weic kuaax leiz miuc-daaih nzuonx, yaac jouv maaih oc zeiz mbeux liuz oc diuc. Nyanc jaax weic kuaax nyaangc weic cien yiec, youz maaz zinh daaih loz miuc kuaax dorh weic mouc fiem oc laauh. Yienh weic miuc-daan weic dorc yaac mv benx, kuaax loz naamh zingh fei weic nzuonx yiem oc gen. Se gen weic miuc oix cai fou nyei qouc, caux loz meic bueix taux weic youz maaih oc naamh. Yie binc weic caux meih yaac maaih dorh, dorh caux taux meih miuc-daanh kuaax zaangc o sienx. Zoux taux win maaih kuaax win zaangc sienx nyei liuz, kuaax naamh oix buangv louc win nyutc zeiv o fiou. Yungz daaih win oix zuqc kuv kuaax dorh buix jiex miuc-daanh aac joux kuaax o diux. Coux dauh win hnyamv hnyamv coux meiv hnyamv, hnyamv taux hlaaix naaic zeiz oix zaangc sienx. Yietc ndipv i ndipv maiv yaac ziangh nzaangc, buoz ndipv biei ndipv zingh ziangh kuaax. Yietc nyutc zanc ziangh win nyangh sienx douh, nyic nyutc dunc yunh ziangh gueiv i kuaax. Ziangh taux juov nyutc torqv saeng cuotv louc, mbeux yaangh lorqc deix zanc mienh o dingc. O, mienh daaih za'jiem gorx, za'jiem gorx gengh gorngv gouv kuv muangx. O, zeiz maah orqc, ninh gorngv ziouc zien gorngv, nzorng ndaauv hnyangx hnyangx maiv nzorng ninh yaauc yaauc daav lorz yietv tiemx maiv nyic tiemx noic mbuo buonc saan o ndau siang. Gauh guoqv loh, jauv nyunc ih loix o mbaaux yaangh lorz deix. Noic mbuo zaamc zoih huoqv siem mbong o li nueic, yie mbuo zaamc zoih huoqv bienh o ndau siang ziex muonz. Noic mbuo sangx daaih baac huaav namv nziv maiv sangx daaih hungh huaav o ni nziv. Noic mbuo suonv mbuo yie mbuo sangx daaih yietv ndiouh baac huaav o namv nziv, yie mbuo huaanc huaanc hiv hiv giv lorz zoih saan o. Gengh guoqv samx zaux yiem caan wei, nzienh hic gongx hnyangx gongx zaih liz ndau. O, hitv ninh mingh lorz mienh sieqv mienh loh, wuov faam ziu loh. Aa yo, maaih daaih youz aac, meih yietc dauh sai-ong, zoux sai-ong nienh niaa, gorx nyaiv meih oc, gorx mv haih sieqv mienh loh, zuotc duqv naaic deix gorngv hnangv naaic meih yietc dauh sai-ong oc. O, laengz zingh oc, meih dorh haaix nyungc mienh oc, youh laai aac. Deix gorngv mbuo gorx muonh dingc aqv. Gorngv muonh nor mbuo mv hiuv gorngv nauc nyeic dingc aqv orqc. O, gorx aac, zanc jiem gorx laengz zingh meih tov duqv waac taux daaih. O, naaiv yie mv zoux duqv sai lorqc, zuotc deix nziaauc daaih gorngv. Sai naaic yie daaih haih zoux, zoux zuotc hoqc nqoi kouv, hoqc nqoi kouv longx aqv, hoqc daaih haih hoqc mv duqv. Mv maaih ba'zeic zoux mv duqv sai aqv. Se haiz daaih zuotc duqv aqc baav daaih gorngv nziaauc nyei sai daaih mv haih zoux. Laengz zingh oc. Gorx, yie naaiv wuov Bengh Zaanh hnyangx, Bengh Zaanh Dengh Zeix Saa Duang tov wuov yie duqv ndau deix duqv 50 hnyangx loh. Nor oc, gorx aac, gorngv mbuox gorx duqv hiuv, lorz nzoih muoz-doic duqv hiuv. Meih nqox gorngv deix mienv nyei jauv bun muangx gaax oc. Gorx muangx haic mienh gorngv mienv loh, gorx mv haih mienv. O, gorx aac, yie zungv zuotc mv duqv. Hnangv nor yie gorngv diqv dien nziaauc oc. Naaiv yie zungv zuotc, yie mv haih zoux lorqc. Naaiv yie haiz mienh gorngv yie zuotc daaih kuh muangx naaiv. Yietc bung maaih bung nyei oc, yaac mv hiuv duqv haaix bung nyei doic, haaix bung nyei yaac haaix nziex mv haih doic duqv. Gorngv se naaiv deic-bung haiz ninh mbuo gorngv daaih se zuotc daaih gorngv gouv. O, laengz zingh oc, meih haih oc, meih haih oc. Meih mbuo wuov laanh mienh nor haih mienv haih mienv naaic, ninh gorngv diqv dien liuz mbuo hiuv mi'aqv oc. Meih haih longx oc, meih haih sieqv mienv longx, meih longx haic oc. Mv gaengh taux 50 oc, corc 40 lengh deix hnangv oc. O, dongh mengh juang mienh lunx haic nyei oc. Hoqc jienv mienv mingh njoux mienh maanh oc. Zuotc diqv dien naaiv ninh mbuo gorngv ndau wuov ziux mbiauh wuonh nyei gouv oc. Mbuo muoz-doic lorz nzoih muangx gaax, haiz zeiz mv zeiz se dungv mv duqv nyei an hnyouv haaix nyungc. Saah horpc aqv, faanh duqv oc, zuonx yongh oc, yongh. Faanh duqv oc, yongh se zanc wuov gong. Mingh zanc wuov wuonh mingh fongc oc song. Zanc liouh wuov gong aac, wuov mouz nyauv corng longx. Cuonx gix i loih maiv haa zaam oc zong. Haa gix wuov yaangh se duonv duonv ceng. Caux gix i loih maiv nyanc daaih oc maaih. Dongh gix saah guei se samv maanc oc corng. Naaiv se cun gueic se haiz ninh mbuo gorngv nor. Naaiv wuov, yie mbuo mv haih jiex. Meih gorngv duqv kuh muangx gau, ih zanc naaiv yie daaih yie zuqc ciou cuotv baeqc lorqc. Aeqv, naaic dongh wuov taux haaix norm hoc longx meih mbuo dongh wuov nyei m'namc bangc yinh ziux mbiauh wuonh fai mbuo ganh lengc jeiv jouh eix luoqc nyei jauv. Mbuo ganh lengc jeiv jouh eix luoqc m'diuh naaic se setv mienh japv nyei nzung fai mbuo bangc yinh naaiv leiz mienh japv daaih mingh ziux mbiauh wuonh wuov fai yaac hnangv haaix nor oc, tov meih mbuo oc. Zuqc gorngv camv deix oc, youz aac. Meih zuqc mbuo yie oc, dingc hnoi tov meih fungx mbuo sou bun yie duqv nyei fai. Zuotc mv nangc duqv gorngv oc. O, gorngv daaih mv nangc benx muangx. Jangx gorngv oix dorngc dien mingh gunv naaiv zuotc mv duqv gorngv lorqc, haiz ninh mbuo gorngv kuh muangx nyei, yie mv haih gorngv. Taux nor wuov setv duqv mueiz oc, cun gueix haac gueix ciou gueix liuz ninh mbuo gorngv, saah horpc aqv, faanh duqv oc, zuonx faanv oc, faanh, faanh duqv, faanh faanh se zanc jiem oc, nyaanh. Mingh zanc jiem nyaanh maiv mingh fongc oc, wuov wuonh maiv mingh fongc oc song. Zanc liouh wuov gong aac, wuov mouz nyauv corng longx. Cuonx gix i loih maiv haa zaam oc zong. Haa gix wuov yaangh se duonv duonv oc ceng. Dongh gix caux gix i loih maiv nyanc daaih oc sienx. Dongh gix saah guei se samv maanc oc corng aqv ho. O, naaiv se yie mbuo ziux mbiauh wuonh oc. Jangx wuov cun gueix haac gueix ciou gueix dongh gueix nyei. Ninh maaih camv gorngv lorqc, zuotc duqv yie gorngv duqv dien gorn corc dueiv oc, muoz-doic haiz duqv jatv la'nzoih muangx nziaauc. Naaic mbuo gorngv leiz m'guv hungh wuov jiez gorn, naaic setv dueiv saah. Naaic jiez gorn wuov dongh wuov mbuo leiz mienh japv daaih setv wuov fai? Naaic nyei, yaac maaih dauh naaic m'guv hungh nyei nzung jiez gorn wuov oc. Yie mbuo nor yaac gorngv mv bieqc mv jiex bangc yinh nor nor aqv. Diuh m'guv nzung meih tov youz meih oix zuqc fungx bun yie, fai meih doqc njiec naaiv daaih yie ceu cuotv. Yie mbuo mv maaih oc, yie mbuo bung mienh mv haiz maaih. Yie mbuo ziux naaic mbiauh wuonh nzuonx daaih liuz nzunc hnoi yie mbuo cingv faaux naaic nziang mingh nziang, baaix ceng dongh faang mbengx gaanv ceng, mbengx gaanv mbengx ceng, ceng wuov wuonh yie mbuo kungx hnangv nor mingh setv taux naaic mbiauh ong mbiauh gux mingh. Dongh naaic hnangv se nor, m'guv hungh mingh hnangv naaiv yie mv haiz jiex m'diuh wuov m'guv nzung maaih nyei. Ziux naaic m'guv nzung naaic maaih nyei, m'diuh meih gorngv naaic jiez gorn deix yie mbuo mv maaih. Tov meih haaix zanc maaih ziangh hoc nor tov youz fungx daaih bun oc. O, gorx aac, laengz zingh. Yie zungv lauh deix mv gorngv daaih la'kuqv dien mingh, gorngv nyei, gorngv mv nangc duqv liuz, haaix hnoi oc, yie hnamv duqv tong deix yie daaih gorngv bun gorx muangx naaiv. Ndaam jienv faan oc, mbuo ndaam jienv faan mbuo mingh hitv mbuo mingh nyei, leiz mienv daaih mbuo ziux mbiauh wuonh wuov hitv wuov. Mbuo ndaam jienv faan naaiv jienv gimx nor leiz, ndaam jienv gih oc, ndaam jienv gih naaic mbuo cingx daaih mbuo gorngv dongh naaic deix jauv naaic mbuo mingh nyei leiz mienv daaih mbuo mingh ziux mbiauh wuonh wuov hitv dongh naaic. Youz meih sing-qiex yaauc oc, meih lunx sing-qiex yaauc oc, zienh singx houc oc. Mbuo mienh naaiv zoux haaix nyungc yaac, mienh gorngv zoux sai zoux haaix nyungc yaac oix zuqc sing-qiex houc. Wuov dauh naaiv gengh se daaih buatc ninh gauh wangc aqv. Hnyouv longx, seix nyei lorqc. Dongh naaic mbuo se yietv njiec gorngv daaih, mbuo leiz dorng diuh nzung yietv njiec gorngv daaih mingh faaux wuonh toi mingh ziux mbiauh wuonh nzuonx aqv, ziux eix luoqc. Yie mbuo naaic se ziux naaic nyei eix luoqc jiem nyaanh liuz, nangc guv wuonh yie mbuo canh nzengc zuoqc yietc norm. Yie mbuo zuoqc nangc guv wuonh ndaangc, zorqv guv wuonh zuoqc nzuonx daaih se daaih ziux naaiv nyaanh wuonh. Wuov, yietv ziux naaic nangc guv wuonh naaic maaih deix mienh se daaih yietc njiec aqv. Yietv ziux guv dorng liuz bieqc naaic jiem nyaanh wuonh oc. Bieqc naaiv cong-mengh. Ziux yie mbuo ziux naaic, deix naaic mbuo nyei sou ninh maaih camv haic nyei fai? Ih zanc naaiv mienh zoux camv haic nyei nor, zoux liuz buatc maaih deix peux mienh orqc, mv nangc yaauc. Sou wuov maaih deix wuov zaux camv cong ziux eix luoqc sou naaic yie mbuo nyei buo jauv biei jauv sou hnangv. Nor zoux taux ndau yaac se buatc gitv nyei mienh camv. Yie zoux nduov mbuo lorqc, yie mv haih gorngv laaix guaix zoux deix dien nduov mbuo jatv yiem baac. Gorngv oc, yiem naaiv qun nyei mienh ba'lienh cuotv daaih gorngv oc, yietc dauh gorngv nyungc, yietc dauh gorngv nyungc daaih muangx nziaauc oc. Lungh muonz ndaauv aqv, bueix maiv haih njormh, nzauh daaih gox daaih mbuo bueix maiv nangc njormh aqv, maiv haih lunc wuov njormh duqv camv. Cuotv daaih gorngv nziaauc oc. O, mbuo deic-bung hmuangx lauh aqv, bueix bye bye oc. Mbuo buatc longx oc. Zuangx muoc mbuo mbuo buatc longx oc. Mbuo Esie deic-bung hmuangx aqv, yie mbuo naaiv njiec aanx 14, 16 mong, 16 mong biei dimv da'nyeic aanx. Aengx maaih naaiv juqv dimv lungh cingx daaih hmuangx oc. Taux naaiv 10 dimv cingx hmuangx, mbuo naaic naaiv hitv taux hietc dimv bienx orqc. Hietc dimv bienx. Liuz, ndau wuov nyei, dauh Youc Lai Việt Nam naaiv aengx gorngv bun deix muoc muangx orqc. Dauh Youc Lai Việt Nam naaiv aengx cingv mienh mingh zoux sai. Gorngv aqv, nyom eng naaic hnangv nor gorngv, ninh mbuo deix ei zaax deix wuov deix orqc. Yie mbuo haiz yie gorngv, wuov naaic hungh hec gorngv dingc aqv, ninh weic haaix diuc daic. Mbuo zuqc gorngv, yienh zong faaux nzuangv yaac zeiz taamx kuaa luov dorv coux ndau hnyamv hnyamv coux ni yaauc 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 daic maengx gueiv nzuonx louc daaih lorz weic yiem fu dengh ganh. Aa yaac nduov mbuo mienh mbiouh mbiouh nyei jatv. Gorngv ziangh zien nduov mbuo nzung naaic nyei hiuv duqv hnoi naaic haaix dauh ong ga'sie maaih siec hlengx maaih nduoh hlengx nor. Yie gorngv nzung naaic haaix mienh gorngv naaic jangx maaih biei hlengx hnangv nor, hnangv ndau nzung ormv ndau japc zaangv nzung naaic haaix naaic. Yie zuqc nzung naaic maaih biei hlengx orqc, ih zanc haaix nor gorngv maaih siec hlengx, ih zanc mv hiuv duqv mbuo sieqv mienh dangh hiuv nyungc daaih la'guaih gorngv. La'guaih gorngv jienv mingh taux ndau haaix gorngv mingh daaih juotc nyatc dangh mv hiuv duqv maaih mbu'ziex hlengx dangh haih gorngv nzoih. O, laengz zingh dauh gorx meih haih gorngv duqv nor naaic. Gorngv duqv nor nyei ninh mbuo daaih suei loh, ninh mbuo gorngv aav naaic qauv dauh lov gorngv naaic, da'lov gengh gorngv ziangx, gorngv ziangx cung aqv, zaqc cung aqv, cien cung aqv. Dauh dorc yienc gorngv mbu'ziex hengx nzung naaic, yie zungv haih hiuv ni, jangx dorc ga'nziex maaih buo hengx, maaih i hengx. Naaic yienh aac, mbuo maiv muangx nzengc miev waac lorqc, mbuo ganh nzung gaeqv. Naaic yietc hlengx yietc hlengx, gorngv hlengx yaac duqv, i hlengx yaac duqv. Naaic gorngv maaih diuh nzung maaih ziex ziex hlengx naaic, wuov ninh mbuo jauv mv nzengc, ninh zeiz mv setv oc. Mbuo ganh nzung gaeqv naaic, duqv muangx mienh nduov. Muangx mienh, mienh gorngv wuov, mienh hngongx mienh guai, mienh muangx mienh hngongx mienh nduov. Hnangv nor la'maah, mueiz yienx. Gorngv waac hlang oc, gorngv waac maux, gorx yaac mv hiuv lorqc, ba'duqv zien jaav hnangv nor. O, ih muonz naaiv haiz gorx caux nauz gorngv muonh gorngv gouv gorngv kuv muangx haic niaa. Yie mbuo aengx muangx mbuo gorngv loh, nzunc naaiv gorngv ziangx nyei fai?